kha a chawnh. Kha a si ahcun Adam nih Pathian a chawnh i a biak ti hi biahmaan ma si biatak? Biahmaan ma si biatak? Adam le Pathian hi an i chawn ma? An i chawn ma chawn lo? An Adam le Pathian an i chawn an i bia ti hi a hmaan ma? Hmaan. A hmaannak cu an i chawn fom cu. An i chawnh fom caah khan a hmaan hrimhrim. Adam le Pathian an i chawn kan timi hi a hmaan ko. Asinain a ngaingai le a taktak ahcun Adam nih Pathian a chawnh khi si loin Adam chung i ummi Pathian thlarau kha le hodah ai chawn? Amah Pathian khan i chawn. A fiang ma? Adam le Pathian an i chawn kan timi hi a hmaan ko. Sihmanhsehlaw a chung na vun purh a si siahcun Adam nih Pathian a chawnh khi si loin Adam chung i ummi Pathian thlarau tu nih khan hodah chawnh? Pathian a chawn. Biadang in ka chim ahcun ho le hodah an i chawn? Pathian le Pathian an i chawn. God will provide himself timi kha makha si. Jehovah Jireh ti cu makha si. Ka vun chim man lai. Si, si, Sinai tlang ama si kha Abraham lai Isaac an kalnak kha. Sinai tlang sama? Khoika dah si kha? A cu ka lung lo cu. Sinai tlang ah mah Abraham le Isaac kha Joshua pa Sinai tlang si ma? Okay. Joshua nu nih a palh lai tiah amah ka vun halnak kha a fa min ka hngalhmi si caah si. Abraham le a fapa kha Moriah tlang ah an kai. Moriah tlang an kai tikah hika hin an sinum khan chiahtak hna. Tlanghram ah khan an sinum an chiahtak hna i Abraham le a fapa te cu an i zul i a fapa hi milung fim a si caah an putmi kha a hngalh. Raithawi ding an kalmi si caah raithawinak ah zeidah a herh ti kha a fapa nih khan a hngalh fawn. A pa a lehmi cu ka pa zeidah kan ngei ti? Zeidah kan ngei ti? Thing le mei kan ngei. Thing le mei kan ngei nain zeidah kan ngei lo ti? Raithawinak ding caah tuu a um lo ee tiah a ti. Mah cun Abraham nih a lehmi cu Pathian nih a khaan te ko lai tiah Lai nih a ti. Mirang cun God will provide himself a ti. God will provide himself ti cu Pathian cu amah le amah ai pe laimi le ai rian laimi a si ee tinak si. God will provide himself ti cu Pathian hi amah le amah raithawinak ai pe lai tinak a si. Raithawinak amah i kan pek hnga dingmi hi amah nih a khaan lai i amah nih a khaanmi kha amah le amah ai pe lai tinak caah Abraham nih zeiti God will provide himself. Pathian nih raithawinak a kan herhmi kha amah nih a khaan te ko lai tiah a ti. Cu a khaan te ko lai a ti bantukin tlang ah cun a fapa a ṭem i a vun chunh hnik ah Pathian nih a khaanmi tuu kha Abraham nih a lak i a fapa lukan tu ah hman. Cu zawn te vun lak ka duhmi cu Abraham nih raithawinak a pek tikah hin a petu cu Abraham a si. A pek dingmi kha ho nih dah khaan? Amah Pathian nih a khaan i a fawinak cun Pathian le Pathian kha ai zei? Pathian le Pathian kha ai zei? Ai pe. Amah nih pek awk kha chuah i amah le amah kha ai pe. Pathian hi amah le amah ai rianmi si. Mah cun Adam nih Pathian a chawnh, Adam nih Pathian a biak kan timi hi a hmaan ko nain biatak na vun purh a si siah cun ho le ho dai chawn? Ho le ho dai chawn? Pathian le Pathian an i chawn. Biadang ka chim siah cun Adam chung i ummi Pathian thlarau kha le Thlarau a simi Pathian kha ni zei? An i chawn. Thlarau cu thlarau lawng nih chawnh khawh si. Hallelujah! Thlarau cu taksa in chawnh khawh si lo. Zahan ah ka chim bantukin khuavang cu ho lawng nih dah chawnh khawh si? Khuahrum khuachia cu ho lawng nih dah chawnh khawh si? Khuavang a ngeimi lawnglawng nih chawnh khawh si bantukin Pathian cu Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Amah Pathian thlarau ti hlah. Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Amah Pathian thlarau na ngeih hau. Khuachia chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Khuavang, khuachia thlarau na ngeih a hau. Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih a hau? Amah Pathian thlarau na ngeih lawnglawng ah na chung ummi Pathian thlarau le thlarau a simi Pathian kha an i zei lai? An i chawn lai. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh nih Pathian cu thlarau a si caah a biatu, a chawntu nih zei in an biak an chawnh lai ti? Thlarau le biatak in an chawnh lai ti. Thlarau a ti duhmi cu thlarau a si, biatak cu hodah si? Thlarau ah ai cang te hnga dingmi Jesuh kha si. Cucaah cun piangthar lo nih thlacam a ngah lo ee, piangthar lo thlarau a ngei lomi nih Pathian chawnh khawh si lo ee, Pathian biak khawh si lo ee kan timi kha na fiang cang maw? Na pianthar lo i Jesuh Khrih thlarau na ngeih lo ahcun Pathian lung ah na bia kho lo. Na biakmi cu na biak ve sawsawh khi si. Lei kan thuan i na he kan thuan i a fate a pawng i hna hnawh i a kan zulh ve bantuk tluk khin a si hnga. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih zeitindah kan biak awk si? Thlarau in kan biak awk si. Thlarau in kan biak khawhnak hnga ding caah zeidah kan ngeih a hau? Amah Pathian thlarau, amah a chawn khotu thlarau kha kan ngeih lawnglawng ah na chung i ummi amah Pathian thlarau nih khan thlarau a simi Pathian kha a chawnh lai ti hi chim ka duhmi a si. A si ahcun Adam chungah hin hodah um tiah cun Pathian thlarau, Pathian nih a pekmi nunnak thaw le thlarau kha Adam chung a um i Adam le Pathian kha an i chawn, an i bia. Adam le Pathian an i chawn, an i bia kan ti tikah biatak cu Adam chung ummi Pathian thlarau le thlarau a simi Pathian an i biak, an i chawnh kha si. Asiahcun Adam chungah hin thil pahnih um i thlarau sinak le zeidah um? Khika kan nazi kha okay. Okay. Khika ka zoh lengmang nain signboard nih khan a vun ka thawn caah khan voi hnih hrawng ka zoh cang nain ka hmuh lo bia si vun ka theithiam lo ka vun ngol lai. Adam chung i Adam chungah hin thil pahnih um i thlarau sinak le zei sinak dah um? Zeidah um? Taksa sinak. Mah pahnih ah hin ṭamh a biapimi hi zeitu kha dah si? Ṭamh a biapimi zei dah si? Thlarau. Dawh le ṭhat le thian a kengtu hi zei dah si? Ai dawh a timi hi ho nih dah put? Thlarau nih a put. A ṭha timi hi ho nih dah put? Thlarau nih a put. Thian a cotu hi hodah si? Thlarau. Cucaah nihin ah ka thiang, kai dawh, ka ṭha, Pathian hmai ah ka ṭhatnak, Pathian hmai ah mithiang ka sinak hi keimah taksa in a chuakmi tuah le tuah lo ah si lo zei ah si? Jesuh Khrih nih ka chungah thlarau a rawng maw rawng lo ti tu hi Pathian hmaika ka dirhmun a tahtu cu a si ti hi tuzan ah vun chim ka duhmi si. Kha.